stressað. Ég aldrei þá. Það er sama eiginlega, sko. Bara dagamunur, sko. Komast þetta áleiðis, sko, í stæðan að stoppa og hugsa hvað hinn vill og eitthvað svona.
móts í hestleiða. Við ætlum að fara yfir nokkrar reglur fyrst. Spila er best af 7, bæði lið fá 6 æfingapílur fyrir leik. 5 lið og viðlagsaðir byrja fyrsta legg, 0 í 8 legg. Sami liðsmaður byrjar alla leggi í hverjum leik. Munið, hverjum leik. Má skipta á milli leikja. 2 efstu liði komast áfram í úrslit og það er aðeins vatnlift. Og það er verið að 7. leik og aðeins vatnlift á keppnissvæði. Símar og silent, engin heyrnartól í eyrun nema læknisráði. Fylgjumst vel með viðræðunum og látum ekki móttaka hlýða að óþörfu. Liðsstjórar bera ábyrgð á sínum liði og að keppendur sér tímalega á línum. Hádægishlé er á milli 1 og 2. Mótstjóri er Magnús og Arna og ef það er koma erfiðar upp þá er Matti með okkur. Ég held að það sé lítið annað að segja. Heldur að riðill A er Helgi og Vítor, Garðar Kristján Snæbjörn, Guðmundur Valur og Guðjón Sigurðsson, Atli Dýrir og Júlíus Helgi. Og þetta er spennandi 4 og ég vil Garðar Kristján að sjá þennan riðill. Það er riðill B á spennandi 9, Kristján og Kamil, Guðjón og Maggi, Anton og Sigurhelgi, Marel og Óðir og ég ætla að biðja Magga að sjá þennan riðill. Riðill C á spennandi 5 er Viðar og Sigurðarnar, Alexander og Alex, Þórðingi og Arnar, Þórarnir og Einar og ég byrja Þórðinga að sjá þennan riðill. Riðill D, spjall 6, er Sigtón og Kunni Hó, Maggi og Hallfinnur, Raunar og Sævar og Lúkas og Magnús og ég þarf að Magnús að sjá þennan riðill. Riðill E er Mattías og Björnstinnar, Yngvi Þór og Elvar, Halli og Björgvin og Sverrir og Steinar og ég byrja bara Mattías að sjá þennan, hann er komið hérna í það. Riðill F er spjall 11 og ég ætla að byrja þá sem ég kalla upp til að sjá riðilinn að koma að sækja blöðin. Riðill F, spjall 11, Friðrik og Jóhann, Ísak og Kári, Eiríkur og Ásta, Friðrik og Andrgeir og ég byrja Andrgeir að sjá þennan riðill. Riðill G á spjalli 12 er Arnar og Jónardur, Ólafur og Píot, Martin og Steppi, Garðar og Hilmar, ég byrja Hilmar að sjá þennan riðill. Á spjalli 13 riðill H er Ásti og Barði, Hallgrímur og Kjaran, Óskar og Davíð, Pétur og Morten. Já, Ásleifur og Martin, ég verður ekki að tala hér. Lið A hjá konum er Helena Oktavía, Steinunn og Sandra, Gíta og Lóvísa, Hrefna og Ingibjörg og Brynjabjörg. Þið með Hrefna að sjá þennan. Spjall 17 og 19 er Petra og Brynja, Sanna og Ártís, Eikla og Ragnheiður, Kolbrún og Dóra, Sara og Halla og ykkur sögur að sjá þennan. Það er eitt sem ég ætla að biðja ykkur að muna. Þegar þið skrifið, þá þið bara að skrifa. Þið eru ekki að kíkja á keppendur, þið eru ekki að stilla inn fyrir þið biðja það og muniði að bera virðingu fyrir hvort öðru. Game over!
Já, Matti og ég Mattias Yngvi tökum 6 og síðan
12 eftir. 12 eftir. Já. Kemur. Nei, þetta er 12 eftir. Come on. Allt sami, þannig að bara græni í takkinn. Svona. Fimmtíu. Okej. Já, fínar. Sex. Sex. 66. Stengið þar. 55. Já, síst eftir. 100. Já, síst eftir. 92. 92. Gekkjaður, Matthías. Super dag.
60. Alternate. No.
þetta inn fyrir mig. Já, og það er vatnið. Þeir byrja. Bjössi fór ekki í okkur, hann er farið. Og Sverrir að Steina byrja. Bjössi byrja í okkur. Þú getur ríkt á nafnið þeirra. Sverrir byrja í okkur. Ég veit ekki hvernig það byrja í okkur. Bjössi byrja í okkur. Ég byrja í okkur. Sverrir byrja í okkur. Ég er bara klár. 6 bíl, já.
65. Nei, ha, 85. Nei, fyrirgefðu. 20. 85. Aha, síst. Síst.
Þess að ég lélega að spila með spensa. Já, þetta er einu. Ég er ekki aðeins búin í gang. Það er þessu legg. Já, þessu legg, já. Það er alveg ekki búin í gang. Svo er það svo. Fínt. Nei, bara fínt í með. Það er ekki að gefa eitt séns í þetta. Já, þetta var bara gangi. Já. Björgvin,
Efnilegur.
Leggur og ligg. Matti byrjar. Du börjar. Vi börjar. Och så börjar. Matti. Er það ekki?
Svo þvítur.
vel gert. Siste. Þetta fylgur.
Lýsum við fingurlátur. Fyrir leikur, það er lítið að gera í því. Vel gert, ég gerði það. Já, þetta var flott. Það sýnst sem við erum single. Já. Ég var bara Já, en þessi var alveg skelfileg hérna tólan. Ég veit það, ég hugsaði það líka. 25. Ég hugsaði eins fáar ekki. Komdu. Sæl. Þeir eru sjálf á því. Þeir eru sjálf á því. Hvor ekki að byrja með ykkur? Það er Yngvi. Ég. Halda sama. Já, við. Cirka 6 kíló núna.
Game on. Come on. Yeah. 38.
83. Nio. Good. Sure.
97. Sexton. Tuttugu. 21. Good. 52. Zo, vernieuwd.
24. Sjö. Sex. Sjö. Þetta eru tveir skoraðar. Þetta var fínt. 9. Here. Þú átt 28 eftir. Fyrir 86 skoraðir. Fjórtán.
45. Sex. 60. 21. Góð grúpa sem. Það er líka flott maður. Ég veit ekki hvað það var. 60. 67. 85. 61. 9. 26. 30. 99. 100.
Jösust. Ekki? Nei. Nei. Djúka. Nú voru 20. Þarf hann? Ég kláraði hann að leikinn? Já, það var bara því að körfuboltaleikmaður tvö. Já, og svo fyrst. Er það hjá konunum? Konu fyrst. Já, það var 6. 2:20. Það meikar líka sens. Ég ætla að segja að þú verður að taka tótt. Það er annars getur ekki svo að taka það. Já,
Thompson. Nei, samtalið við alla. Já, ég tek það. Ég tek það.
Það er vel skilabóð að það virkar ekki. Já, já. Svona. Kom í það. Takk. Það vantar bara Kristján. Þetta segir hann. Viltu ekki gera? Já, við byrjum. Þá byrja þeir. Það byrja þeir leikinn. Við byrja leikinn. Já. Húla í alla. Húla í alla. Þá þessu, það settur mig líka. Já, þú byrjar. Þú er bestur að byrja. Er það? Bestur að enda. Já. Við erum bara sammála með þetta. Já, mjög gott. Ég byrja í þér aftur. Það er alltaf gott að byrja í þér aftur. Já. Er það góðar? Það er mjög fínar. Þá er það. Er það framkómið þetta? Já. Matti. Það er flott að hann hefði tekið það með þess. Alltaf að fara að leika í framhaldsláttunum að geta framröða. Það er það besta að byrja. Sjö alla leik. Þetta er besta sjö. Ég ætla bara að vinna einn. Jæja. Hvað er þetta? Þetta er þetta ekki? Takk 6 bílur. Já. 6 bílur. Já, byrja. Okay, come on.
Helge. Bara það, Grís. Grænt. Alltaf grænt. Målas. Ja. Frábæra bílar. Ekki víst það. Þetta er allt saman.
Föst.
Mjög. Er púla núna eða hvernig?
Leikur. Tókum gótt að það. Flokkur leikur þetta. Góð bara lægir leikur. Það frábært í kring. Það er góð. Hvað séu þið? Nei, við erum ekki hér. Það er ekki. Þá bara fyrir þetta annað. Já. Það var headstage. Eða? Byrja ekki headstage. Hann sagði headstage.
Ok, ég heyri þið. Það taka 3 ára fyrir það? Já. Ég heyri það ekki að
37. Já.
Nei, 3.
Já, þetta myndir byrja á Maggi og Jakob. Núna Friðrik. Ska vi börja? Eller dig? Ska vi börja på? Já. På pakkarna? Já. Jag gör det. Nej. Fuck.
Nej, så tappar det. Ja, det är ju så allt som topplopp. Det är fredag och allt som topplopp. Det är fint. Allt. Ja, samma mål. Nej, jag vet inte vad den här är. Tack så mycket. Tack så mycket. Baba. Ja, detta är avfrågat. Nej, jag tar bort dem. Þú fyrir kortið til það? Það splæsa alla bara. Vem är välja? Harry, Hvað segirðu? hvað er stöð? Hvað er stjórnarnir sér? Heads, við viljum heads. Herru, dögið það. Hvað er það? Þurfum við eitthvað að skrifa? Hver eru byrjað ykkur? Ja, Andersson. Hvað var hann það? Ég held að Reykjavík. Hverjir voru að spila þetta? Þetta er gott að skrifa það.
Ég allt klárt bara. Ekki taka 6 núna bara? Já. Game on. Right. Good job. Good work. Good. Mevrouw 40. Good.
Ég er píla. Sama röð bara? Já, það er allt Það er ekki skilda. til fyrir mig. 62 gerði. Þú sést það. Þetta í 20.
Cuidado. Procúrate. Liten då. Jag var den i 60. Ja, och över.
55명.
Þetta er 45 gerði. Já, sem er því. Algjört. 83. Hvað er þetta? Þetta er 20? 20 gerð.
Búlla núna. Núna, þú byrjar þú byrjar. Það er grænt. Það er grænt. Já. Það er grænt og breytir röðunum. Þá er ég á undan. Já. Það er ekki alltaf sömu. Já, það er sömu. Það er grænt. Það er grænt. Grænt. Nei. Það er svartur, einfaldur. Það er einfaldur svartur. Guðmundur Valur Byrjar. Já. Já, þetta er 125.
Já, þetta 14 gerði. Það er bara svona þetta er bílan. Þetta er úrlega. Þú gerir ómikið. Það er þarna, fyrsta. Já, ég var ítt á fyrstu. Það er bara þarna. Núna, Þú vil gera þetta? já. Vel gert. Takk fyrir þinn. Kom fyrir mig að bara. Confident og safe. That's good. Það er dögur. Já, þú veist þetta ekki. Þetta starta á mig. Já, það hittaði þau. Fyrst á bíla. Já, það er ekki saman. Já, það er bara. Þú þekkir það.
þú vannst. Ég er eina línu. Ég regna með að þú ert annað Siggi, Gunni. Nei, Gunni Hó. Já, það er mannur rétt hérna. Já. Guðmundur Valur og einhver annar. Greindi í þeim hérna. Þú þekkir þinn mann. Man ekki alveg hver Valur var að spila með hann. Ég sé hann lappa inn saman núna. Pétur Rúrik. Nei, Rúrik var með öðrum. Hann er með Hann var þetta. Man ekki hver var að spila með hann og var. Þessi? Ég man það ekki, en ég man það núna. Þetta er ekki Guðmundur Valur. Nei. Hann er að spila með hann. Ég sé það maður sem Guðmundur þekkir Valur, sko. Og þeim Hann fáum vantar bara minn maður sko. sem ég þekki. Ég sé annan mann í skipt eins og þú sem stendur á miðjugangi. Er hann sköldóttur með skegg? Nei. Nei, ok. Hann fór örgulega að pissa þær ekki. Hann er rétt og góð. Hann var ekki að góða þeim. En ég ætla bara að segja ykkur það að ég er búinn að fá mér nokkra fjóra, en ég kann að reikna Já, já. og ég steinfla þá oftast inn eina tölu svo pluss aðra tölu ef að þetta er eitthvað að tala að kjafta Engar áhyggjur af því. Ef að þið hafið allar óttatölur, allar stefnutölur, það er ekki sátt. Þroska heftir og aðtilsverð sko. Nógu hátt eða nógu lágt. Ekkert á milli. Eða bara spila eitthvað besta leik og sjá hvernig það fer. Ég rekna með að sé ennþá coin toss, fest af 7, húlað í 8. Ég hef ekki heyrt neitt annað. Þetta er bara inn í tölunni held ég. Það að vera. Kontos og búlaði 8, þetta er eins. Já, það er það sem ég skilði það. Ásaki. Valur, maður bjóð þér að velja coin toss. Haus. Það er haus, það er teis. Þá ætlar Siggi, Tommi og Gunni Hó að byrja. Valur byrjar hérna með. Siggi byrjar í okkur. Siggi byrjar hérna með. Já, mætar eitthvað tíma. Þið hafið 6 í pílur. Ah. Þið hafið 6 í pílur að hann byrja. Treystu að Arna sé að röfna þessu. Já, þetta er ekki. Allan er leggur. Allan er leggur, sko. Hann hefur svör við það.
Þarna mætir hann, þeir eru á lappa. Herre, ef við að taka 60 pílur fyrir á Sigga? Svo fyrir við.
25. Þetta er líka verið sem komið.
grænna. 25 gerðir. 20 eftir. Tonn. Tretton. 16. 26. 81. 85. 99. 34. 96. 85. 7. 36. 38.
Búja! Það fór ekki fagn á mikið. Hvað sér þau? 3.20? Það er 3.18? Já. Fyrir ekki? 2.16? Jú, ég sagði það verið hvernig. Átti ekki svona. Ég þrátt. Það er alveg til lægina. Það er ekki að hjálpa. Við erum bara að trukka okkur, við getum bara leita alltaf. Ég sá það bara, ég er bara... Fast.
kannski minnsta mál. Ef þið myndið dæma mig, var ekki mjög áreiðan? Þú mátt að segja tölurnar, þú veist að ég vissi ekki sjálfur, sko. Nei, þið þurfa að biðja mig. Ég veit það, já. Ég sá mikið. Ég er mjög áreiðanlega, þá fæ ég 4 barnir. Já, ég er mjög það. Það talaði við Örnu að ég hef verið mjög áreiðanlega. Það er það sem ég var að segja, ég er áreiðandi. Já. Guðmund, takk fyrir líka. voru 7 mínútur, þá byrjaði með þetta
Ekki neitt, sko. Isso, isso. Lukas. Þetta er eiginlega svindl, þið eru svo vanið að spila í beinni útlendingi. Já, ég sá það á það. Ég var nýbúinn að spila við það á mánudaginn, sko. Ég bara vildi að ég hefði... Ég vildi að ég geti þjálfað aftur núna, sko. Ég var hrósað við það. Hvar er Tómas? Heyrði ég hann að það?
þetta okkar. Hvað er það? Ég veit þér. Alltaf verið að flokkin leita. Það vantar samt skrifara, sko. En ekki það. Hvað verður það liðsmenn? Akkur eru menn að hlaupa svona í burtu og hægri vinstri? Það er ekki eins og komið skrifar upp á svið, svo. Ég skrifaði hann á leik. Já, það var ekki skrifar upp á svið, þannig að hann er kominn. Ekki þessu búið. Fyrir liðin þá verður ég að ávíta þig fyrir að mæta á þeim. Sem liðsmenni. Nei, helst ekki. Það er skrifar. Lukas, Kointas fyrir að byrja. Siggi Tóm byrjar hérna. Heads. Heads er það. Siggi Tóm byrjar hjá okkur. Lukas byrjar. 6 spilur. 6? Á liði eða? Já, á lið. Nei, á mann fyrir göðu. Á mann. Já. 6 á mann. 6 á mann. Á liði. Stóð á lið. Nei, hann stóð og lið hérna. Og Gunni náttúrulega liðfæst. Hann var bara Klárt ekki? Já. Gangi vel. Það sér það. Gangi vel. Gangi vel.
121. Virtue. Ciao. Skot fyrir PFA í fyrsta legg. Nei, 25.
Fullgóð fyrir BFH. Fullgóð fyrir BFH. Huge.
59. 55. 40. 50. 29. 80. 80. 60. 60. 29. 44. 52. 60. Skot fyrir Kefa. 55. 60. 50.
16 gerir 16. Fyrir Lukas. Það er TFA, réttu það. Það er Otti. Það er Lukas sem byrjar að búlla. Þegar hann mætti að byrja legginn. Þeir eru alltaf búin að brjóta legginn sitt okkar. Hvað séu? Nei. Lukas yfir þetta. Alltaf betur að undir það. Sexty. Fyrtjö. New.
10. Skor. Finn. Skor. Leggur og leikur. Fyrir FA. Það er greið. Það er 48 stig. Gegn 12 stig. 30 stig. Og það Sömu leiðis. Ekki að leiður. Gaman átt, þið var. 40-10. Það er kannski betra að taka hann með, sko. Takk mikið.
Me too.
Siapa?
står hérna. Takk fyrir. Það er hótt. Já, ég petti svona. Hey, Matti. Start.
Zo'n topstuur. Ja. En zelfs naar richting. Randdier. Wie weet Tails. Ja, gott. Ja, det vill jag göra. Kemur Tails. 60. Simon. Simon. Det är bästa Bästa syr. syr. Ja.
Fyrst yfir þessu.
45 gráður, 170. Skorar 55 minútur. Leggur og Nei, sammála. ég er líka sammála. Það er ekki fyrir mig.